Nimbaga malim tayo amin apo. Si sa San Pedro Ken, San Pablo, Peter and Paul. Diyak amuta apay nga tatta nga panawon kaslamot ti danom nga aggapo ti dagan kaslamot narugit aminon. Tauray di ayan mi kadati-dati magkada kami katin inuman mi kun aggapo di bobon ore agay ayos iya paiyas kada no mapangkam mangruot ijay waig kema kain-inom kan pag awam la dyan, kunam di rabaw na. Kauminom kami ka, si bibiyag kampay mo lang. Ang kami mga awam mo dagitay, may biasis kada, kung kunada. Uri di pa, iyas no dagitay, agay anod. Ni manang kung pangkam ng ruot, pinag-awan na, iminom. Dagayam dagitay, amoy yun dagitay nini, burburan nga igas, ijay surong na. Ang mga nag-alanangam, di ariyag na, kunana ka niya may babawi yung pay nga rod. Or baliktadong tabagis mo. Kada kami idi, kas jet ipagin inuman me. Kaya malagip yun pa idi ka awang mo ti refrigerator, awang mo ti rep ka, naglamis man da jay, dati ni aglumlumot nga karamba. Awan, awang mo karakaramban san. Pitcher, simusyal ka pitcher. Ice water kada kami idi, mahal na man di kasi, awang tatamot na po, magatang aming, awang pa'y, or ultimo di ayan mi ko na kapay kino na potable mo aming mainom mo amin nagataga puti diri apay nga binubutang da tayo pinagbalinda mutan nga haan nga mainom kaanya ko madayta mo nagtadanom di tadagan dayta daga nga mismo isot ibang filter ada microorganism nga mangdalos dayta ang malaksid ano asidag intayan ti depositoyo una de impon-pon yung mga apong yun tawon no ay apay pon-ponan yung aso no manometers kaya na nga i-filter day jay anda tayo mata na apay nga ora jiwi ayan medji ubog ka nagsay ay sugar nga ubog tinagan na tada masado kada ko ano gumagatang i-deliver damo tadanom apay nga ta binubutang na tayo tilubong kakaba ilang tayo mati uminom kumaday jay nangruna tingin na ti danom niya adya nga rin pagkikinantsawan da nga ngina ti danom ta DJ maysa nga manong nga galon DJ maysa nga nagbubukol ka 20 mo ilatay kaslam punga-pungan mapayang padpada da presyo kanangin no DJ ti katangan diya lapunga-punga nangin ngina ngam gasolina nga talaga di may sa litro DJ kasja kanangin ngina ibaga-bagadan to mo nalaklak danom ng gasolina narurod ti gasolina ang ngato na ti oray langan nangagpaate tatan awanan kada ito'y danom. Water is life. At danom ka biyag kanya tayo nang ro na tatakapudot na uminom tayo ti adu nga danom. Dagdang ti radyo tatay ijay agbibiyahe ak. Di bombo radyo kagawad. Napigsa ti basketball kunada na pa nagbasketball. Fourth quarter nag-time out iminom ti danom. Nay na collapse. Impanday di hospital na time out ngawadan sa kano sakit ti puso na kin kunada napudot di pa nagayam ta ore alas 4 tata napudot nga talaga napudot ti panawon sa pelan din napudot ti ulo yo ta naabak kayo talaga ang makabitbitak niya kada diyan napudot kedanom masapul ti danom kada ito'y danom inusar ni Apo Isus kadagiti adalan na ti ebanghelyo tayo pinagbugo daya ti kang runaan nga usaran tayo ti danom iti kinakristyano tayo nang runa ti bunyag pamuggo. Awan sa bali nga makaikat dayta nga danom ay dayta basol atawid no haang nga di pa namuggo ni di pa nang bunyag ni Apo Padi iti maysa nga tao ubing man wenno na taengan daya ti mangdalos daya ti mangikat di basol atawid nga kuna tayo. Katata binugwan na dagiti adalan, simbolo na mo't dijay nga binugwan na kinapakumbaba, sanang to ibaon kitaan yun ton. Ibaon nan to idan, dagitoy adalan, kapamuggo. Kana ti danom na patigkan niya tayo, han lang inuman. Da tayo nakadado ti pangusaran tayo, pangugas, iti sakramento pangugas. Tapno na dalos nga maibaon, kasi magkan niya tayo, ti kinakristyano tayo, dalusan na tayo. Mabugwan tayo, datay nga Pilipino sa ti kadadalusan nga tao. Mamin ano tayo nga agdigos. Adamot aragiti talaga akabalay ko nga agdigdigos sa paminsan sa once a week.
Ngam no, dati nga Pilipino, di mat, no napudutan tayo, nagdigos tayo. Ay, dagita sa bali nga puli. Adaya. Uri lumabas. Diyos ko, talaga nga madlaw mo. Ngam da tayo ti kadadalusan, nga dahi tayo no mabalbalin, digos tayo nga digos, no mabalbalin awanti hantay nga itulok, kas lakababain kanya tayo. Kita nyo dagdagdo mga puli ka urag kalugang kay tibas ka, kas lama imaldit ta agong mo rin angot na ka, okay lang kanya, dahan da madlaw ngam da tayo. Diyos, apon at naangot mo basit na bagi mo, Allah, conscious ka, Diyos ka, pag titinalyawan na kadagiti mamarites, madanglit na ako na. Ang litan ko na, ng rono no balasan ka, piyapay di barong di balasan ang litan. Kada tayo pangugas, ni Apo Isus mat, inugasan na, sana inyat imbaga na, idi binugwan na dagiti adalan na niya. Ibaganan ti mapasamak king kwa na, nga niya, liputan na, ti mangikwa kanya kunana, ti pinilik kunana, kugtaran nakto kunana. Ibagbaga na nga sa uwan, nga addan to manglipot kanya na. Kalpasan nga dinalusan na ti sakada, binugwan na nagpakumbaba, adda pa'y lamang lipot. Kakas jemat, ore ka dito eleksyon tayo mat, di mat. Ti among kadwan, nang ro na ti lubong ti politika, Diyos ko, among amo no sindok kadwan. Isugarod nga nagmayat dati prinsipyo na di may sa gayam ko nga politisan nga niya ko na no, lumaban ka, no agtaray ka nga ti politika, kunana, expect the worst. May expectarin nga ma-perfect mo, may expectarin nga nasaya at may expectarin nga nasaya at expectarim ti madi apaya. Apo uray dagita kung kunam nga kadwam. Mabalin na ka atang likodan. Uray ko nam nga kung kunam nabasa yo ka di Facebook nga ibagbagada. December 5 ka no, ti eleksyon ti kakapitan. Nakasagana kayon. Amuyon, bumalos kayon to. Kung ano dagitay, ari-ari ti ayuda nga naikan. Amuyon, ti balsin nyo. Kung ano, adamo nang ibagadya nga nasingpot ti kapitan mi. Kung ano, pabasulan na ta kapitan. Nagatay ka no, coordinator nga apay basol ta kapitya, bibiyang ta kapitan nga ron. Kada dya ti bagbaga na, uray ti lubong tayo ti politika, expectarum, dagiti nam namang mga kadwam, haan. At dan tulak ta, dadagitay agko na nga suportaran na ka, ngam kinagpaiso na, haan, isugorod nga, datay nga Pilipino, kanalakapay lang agbaliw-baliw. At damo datay loyalista, nga uray nung madidya kandidaton, suportaran na latan basta. At damo datayo pa'y ka, itaman, sa bali nga countries ka, abong man dagita, kabagyan system, utangan na imbag anakam, kumpadrem, wano pinurwakan na kalati t-shirt mo, wano may isa nga nyinagadan din pagbaraba din kay so tirason mo nga mangibutosan. Inikan na kalaang mo tayo, mo mananaawat siya tagagabo, 5 gaso. Oo, ay awan, na pinagkakapoy kayo. Hanyo na puutan di aso nga nagtaol di ka rubayaw. Ay awan. Ay natal na to. An pag-iin na ngawan may imbag ititahan una ito ayon tayo ti Santa Cruz gamit ta daddo mga ili Diyos ko. Di ang maiso kung kunak nga agresidente aklanda bangir kunak ta 15,000 kano di bangir. Wow, 10,000 di bangir. Wow. Ada pinagdown da motoran. Kada jay anya naganan uri kinas jayan iso nga maulaw pay laeng ti tattao adawon pay laeng ginatibker nga puso ngam hang kumaanga dagiti ti tartari gagayan tayo. Aso da jay uri ti lubong ti politika at dalat ta kaslajim baga ni Apo Isos uri binugwan na idan nadalusdan simbolo na day jaya nga nadalusdan maibaundan addan to pay lamang lipot kogtaran nak ti pinilik ko na pay ni Apo Isos pay di jayan kasi mo lang ti politika. Uray mo ti relasyon tayong agkakaaruba. Kasi mo laang. Isugarod nga saya atem. Hangga agibat na tatihang nga na saya at kinikabsat mo taapaya baka sumaruno pagbababawyang tao. Nya? Haam mo nga ihibat kanya na ti makapasakit taapaya baka isong tumutlat mga rayat king kano agkapsat kang tao. Haam mo nga gundawayan wano tangsitan ni kabsat mo tabaka ka no isunto ti kamaudyanan ka isunto ti maka anya na ganan sikanto ti makasapul ti tulong iti day dakabsat mo isungarod nga day relasyon uri da pagkapsutan ka agi innalangon agtitin narabay haam mo nga ibilag ni kabsat mo
taapaya baka in the end isunto mo ilati katulungan isunto mo ilati kabadang mo tanagsakit nga panunutan ang dakay nga karuban sa nga pamilya agkakabagyan dakay nga mismo nga agiin na sidag ka imbes nga datayo ti ag sisinnaranay ka datay pa ti medyo maditi ngam na iso di jati kunan nangarog dito nga uray sa bagay ni realidad dito nga uray ni Apo Jesus nga mismo gipinili na talikudan nakto ikugtar nakto kunan na paya pinili na ngarod nga kasadalan na nga nasayaat nyan tulakit kanya tayo adalat ta adag itay tao nga hantay mapagustuhan adalat ta adag itay tao nga haan nga nasayaat nung na namnam ay lata ati biyag tayo nasaysaya at lata ti biyag tayo uray pa agkapsot ti may sa aka, agin na rangon tayo. Uray pa na nagkamalyan ti may sa aka, mabalin tayo mga batakan na inako. Haan nga italmag, haan nga baddakan, haan nga nagkamalin ka, lamakipagpaypayat ka mat, haan ha. Kamaudyanan na kuna tayo, garod ka datay tumailaan ti agsisin na ranay, datay tumailaan. Nangruna no day ta pamilyam, ay Diyos ko, kapamilyam ka. Nagrigat nga panunutan nga dakay paylati may sa pamilya kay iso paylati hangag kasuruta nga realidad mo laki di hantay nga ma-perfect na talaga tauray ni Apo Jesus kas jaymat haan na pay na perfect inayat na pay ida tinulungan na pay ida intalit na ti bagina kadakwada ngam addan tulak tamang talikod nang ikugtar keng kuana iso nga kayat na nga saon kakabsat tilubong tayo kas tilak ta addalat ta si sasagana ang mga ikugtar at dalata si sasagana nga han nga mangayat kada tayo. Kaya iso dati ibagbaga tayo nga akseptaran tayo nga tilubong haan nga perfect. Katikaron iso pagsaksakit ang tinakam mo, paka-prostrate ang launay dayay haan nga nang pagusto king kakabsat mo. Daya haan nga kala ko madagati kandidato ka naaamuan na nga handa nga imbotos ka ala ison ti pakatayan na kasi awam mo adda nga madadael ka. Haan kakabsat kasjay ti realidad tayo. Tauray ni Apo Jesus kasjay. Tinagrigat mo at subyanan tayo tinadyosan. Yun ni Apo Diyos nga nang buggo kanya tayo, nang iranod ti bagina kanya tayo, babaan ti bunyag, kukwa na tayo, sasatay pala iso na pala ti talikodan tayo. Iso pala ti maud-udi iti biyag tayo. Nang runa no may sa tayo kadagaji adalan nga di tayo pa'y tarigagayan di agbabawi, tarigagayan di mangdalos. Ay kanya matiri na ni Apo Jesus nga takan niya tayo. Kas pangarigan ko matatagon daw, anya nga tamo tiri na kan nasakit tinakam dagitay na abak wonohan nga nabutosan. Anya nga tamo tiri na ni Apo Jesus kanya tayo, makaayo ka, loyal ka kanya na, makaayo ka kadiken kuana ta uray na nagbasol ka agsubsubli ka latta. Makaayo ka kadita uray na nagbasol ni kabsat mo ka alangunom latta nga agsubli ken kuana. Dadyo mo titartari gagayan tayo Apo. Ti ba nagkaykay sa tipan na kaisalakan, di mo ti tartarigagayan tayo, nga numan pa'y nakapsot. Nakapsot tayo, nakapsot ti kakapsat tayo, nga napigpig sa tibilag tayo, nagkaykay sa tayo, magturong keng kuana.